Talo Fou Tala Fou mai le siwafonga le lau mua I Wellington e mo le nei taeao, aso se fululua Februari lua felua 5. Ua whaalia le fonga fetalai Jerry Brownlee, e le whaasalaina le palemene le taitai o le Act David Sāmoa, ilo na avei nātu leo le taavale o le tuainga o le Land Rover I lunga o si te pol maotafono peitai, e ono mō lie leo. Na avei nātu e Sāmoa le Land Rover I luma o le maotafono I le asonga fua, I se wha moe o se sue ngā tupe na whaia peitai, na tau fie skula ti o le maota o na tele I talo sangaina se whaatangana, mai le fofonga fetalai. Whaalia Brownlee sātu I nātu se tusia Sāmoa, e whaato e se atua I ananga o inga na whaia, na whisilingia le taitai o le Labour Chris Hipkins, be na whautua ina le fonga fetalai Sāmoa, e whaasao na avei nātu ta avale lunga o si tepu, I luma o le maotafono, o na sata ua Sāmoa I lunga o le isi ala televise, Sāmoa le whaatangana mai le fonga fetalai. Saunoa Brownlee e ono sila le komiti whaapalemene, be le alanga tatau na whaasata avale o na soli luma o le maotafono peitai, ilona manatu na oia, a whai ai o le atulanga, o le atao fiai ma a fia le tatalanga ma le saolotonga, mō sui o le palemene. O loo tāpena le kainga ora, e waava ai e whaamalosia ta I ala mai a inga mō tangata ino nofo ai Tala Fou, pe o loo tuai le tutongi no whale nofo mau tutongi ale malo. Ia fesuia inga o loo whaatala no aina, ua lipotia o le asolo ia le afa ai Tala Fou, o na o loo whaamawina o le isi le mafua anga o le whaatuputupula ia, o le tuai ma le misi o le tutongi ina o rents. Whaalia le pulesile o le kainga ora Matt Crockett, ua pau ai Tala Fou whale nofo mau tutongi o le nei tausanga. Pa mai le se fulu ono tesi ma le tasi miliona tāla, mai le luas fulu tasi tesi ma le ono miliona tāla na ia Januari I le tausanga taluai. O le a ngā lulue whaatasi le matanga luenga matangata nofo mau tutongi, o lo ofea ngai ma whaafita au li tautupe, e a laiona le ngā whatia le tutongi no rents. O lo malamalama fo I le matanga luenga I le taungata o le soifuanga wa iai nei, ua mafua I le toa tele o a inga ua le ngā whatia le tutongi no fale. I aia inga fō, o le a le toi whaatali le matanga luenga se ilonga ua silia ma le se fululua vai aso, e tua iai le tutongi no fale nofo mau tutongi. Ai o le a whaafeso o taisa o le a inga I le taimi mua e misi ai le peimeni. E tusa ma le tolupa sene o tangata nofo mau tutongi I fale le kainga ora, o lo ono nofo ai Tala Fou, I le silia ma le se fululua vai aso o rents e le tutongia. E wha se fulua fele ai Tala Fou pito I te leo lo o iai, a se tasi o a inga nofo mau tutongi. O isi vaenga o Yesuinga, o le a whaaititi ai Tala Fou a inga, o le a mata o na toi tongi atu a lato ai Tala Fou. O lona winga I se whaataita inga, e mawhaiona whaamangalo le valu tesi ma le 3 miliona tāla, mai le se fuluono miliona tāla, pe a waweona fiso o tai atu mawhai se mali lienga, e a mata tongi ai Tala Fou. I le amatanga mai o le whaamai o le COVID-19 fuluiva, e le imuli ta ia e le kainga ora ta ia la mai le malo, e tulilo ai tangata na misi le tutongi no rent, o no le manatu I vai taimi whaingata, o le mawhai o na whainga luenga, whaapea le nofo popole, I le vai taimi a o titele le whaamai. O le aso ua whaalawilo ai whaamaumaunga lata mai a le Salvation Army. Whaatatawi le toa tele o ainga ua le ngā whatia le tau o tau mawha, whaapea le sitia I lungo numero tangata le tango 5 I totono New Zealand. Whaalia I whaamaumaunga lata mai, o le sitia maua lungo le tau o le soifuanga, ua whaamalo si ai o na sa ili fisosoani tangata I benefiti, whaapea pusa mea ai mai I au nanga ese. O le tau sangata luaina whaamaui nai le sitia maua lungo le numero a ainga e tele ina le aini tau mawha, ma le toa tele ele o lava mea ai I ainga. O ainga Pasifika o lo pito silio na afia, ai mai se lava I le tūlanga o le lava o tau mawha. Lipotia le leiti o New Zealand le whaingata mo le au nanga a le Salvation Army, o na tali atu I mana onga o tangata uma. Whaalia le whaatonu silio polisi a le Salvation Army, Bonnie Robinson, ua tele ina whaamuta ma whaititia le whaatupenga le malo o le tele o au nanga. Whaaupopo ai ma le toa tele o tangata ua le ai ni ngā luenga, ua mafua ai le pa o le whai numera o tangata e anga le lei, pe fua ai fua atu o loa matau mawha I whaala potopotonga. Ua si itia le numera o tangata sa ili benefiti, ma le whasela wafe na lipotia na sulufa ai atu I le MSD, mo se fisosoani, I a te se
mai le tausanga taluai. O se numero te lea talu mai le awhaiva se lau I vavalu. Whaalia fo I le ipoti le siti e lungo le numero o whanau ua sawa aina I tutono a inga o nisiwa ave ai lava I le whale mai mo tonga fitinga o na o whaanonoanga loloto ma le popole o whianga iai mamatua I le lava o le whaasoa I aso taitasi. O Rents po o whale nofo maututongi wa siti a mawalunga ma ua le tusai ma le toa tele o ainga o lo oi tutongi maulalo. Whaalia Robinson e te tawile malo na whaataua mana onga o tangata moa so uma ma ia whaia ia I se fuafuanga I se taimila tamai. E whaitau wafe tangata na lolofi atu e moli mawina le ulua I whaalinga o le ata ua whaingoa ina o le tina. Le sa whaalia I au kilani I le awhia na nafi. O le susunga ia miki mga siva o le whaatono le ata tifanga. Masapu e ina e whaatatau I le mai ai o le mafu e tele I kalai estete I le lua fesfultasi. Ma e taula ai I mawhatianga o le alofa o le talia ina o me tutupu ma le tāua o le mafutanga matangata lau tele. O le tala o lo whaamatala ina mai I le ata e winga I le olanga o le tinai a mareta. Sāmoa lo na wanoa whaafaya onga I se a onga e a onga ai le au mau oloa a o whianga I ai ma whaanonoanga I le maliwa si ana tamateine le mafu e tele I kalai estete I le lua fese fulutasi. Whaalia le whaatono le ata tifanga miki mga siva e ono tausanga o ngā lulue e tautu whaatasi le ata e au alofa mamana tuaina I o tātou tina Sāmoa e te leo lātou sao I le olanga o aso uma ai mai se tutono a inga. O le aso luas fulufito le masina nei e whaalia I whale tifanga le ata o le tina I tutono New Zealand pe ona lipotia le One News. Ua lipotia le toa tele o tangata ia na whaamalolo mai I ngā luenga le malo na ngā lulue ai le tausanga taluai le olo o tausa ilia lava nisi ngā luenga o mai le aso. I whaamaumaunga le Stats New Zealand e 5% na siti a mawalunga I le numero o tangata I le aini ngā luenga I New Zealand I totono le tolu masina o mai a te sema. Pito I mawalunga le foi numero talu le lua afe lua se fulu e tusa le ama le toa se lau 5 ono afe. Whaalia nisi sa avea ma au whenga luenga sinia a le te whātu ora e o mai le taimi nei ua silia ma le iwa se fulunga luenga ua talo sanga I ai aina o le fitonga luenga na fiso o tai atu mo ni whātala noanga. Ua mai a foi o na talo sanga mua wanoa whainga luenga I whawhato New Zealand e toa tele ua le mawhai o na tutongia mo kesi o whale ma ua tele ina sa ili fiso soani I au nanga mo pusa o tau mafa e tau sia I alo mawhanau a o whaatali ai ni a wanoa whainga luenga. O lo tau sa ilia se ali ina o sofa ia skulati e utu ina tupe o masini tala tupe po le ATM I North Shore. Le ana ia ngao ia I le tino I tupe masola e se atu. E le imautu mai pe fia le tino I tupe na ngao ia. Aina whaailoa le leo su e Simon Harrison. E le aise isi na whaamanu alia ma o lo tau sa ilia pea le alii. Mo nisi o lo ia ini whaamatalanga e winga I lea mata upu. Mala au leo I le tasi o 5. Numero le mata upu P o no tasi 5 lua fitu fa. Tala Fou ia mai le sifofongo le lau mua mo le nei vaenga o le tae ao.